Тӗплӗнрех каласан, 1999 ҫулта юпа уйӑхӗн вунпиллӗкмӗшӗнче пӗчӗк пепке ҫуралнӑ. Ҫав пепке чӗвӗлти чӗкеҫ чӗппи эпӗ пулнӑ. Пирӗн ҫемьере мансӑр пуҫне тата манӑн аслӑ пичче Коля пур. Малтан вӑл эп ҫуралнипе питӗ савӑннӑ. Анчах та кайран ача пӑхма ҫӑмӑл маррине пӗлсен питӗ куляннӑ тет. Эй, ҫук ӗнтӗ апла мар. Чӑннипе эпир питӗ туслӑ пурӑнатпӑр, пӗр-пӗрне юрататпӑр. Вӑхӑт иртнӗҫемӗн, иртнӗҫемӗн малтан эпӗ ача-пӑча садне ҫӳренӗ. Питӗ килӗшетчӗ мана та ташлама, юрлама, сӑвӑ калама. Акӑ, пӗрне халь те астӑватӑп. Мана анне ҫуратнӑ. Ӗҫленӗ чух ҫывӑрма, ӗҫленӗ чух ҫывӑрма та, вылянӑ чух савӑнма. Вӑхӑт сисмесӗр иртрӗ. Эпӗ часах Вӑрмарти пӗтӗмӗшпе пӗлӳ паракан шкулӑн пӗрремӗш класа кайнӑ. Аслӑ классенче эпӗ ташлама-юрлама анчах мар, спорт вӑййисемпе интересленме пуҫларӑм. Халӗ вара эпӗ Шупашкарти Чӑваш патшалӑх педагогика университетӗнче виҫҫӗмӗш курсра вӗренетӗп. Вӗренсе пӗтерсессӗн алла тӳрех икӗ професси илетӗп. Вӗренме темле йывӑр пулсан та эпӗ хам юратнӑ спорт вӑййисене пӑрахмастӑп. Университетӑн волейболпа баскетбол командисенче шутланса тӑратӑп. Пирӗн команда чӑвашра анчах мар.